Sono incinta. Vabbè, dai, abbiamo È quasi fatta. Bene, bene. Il treno regionale 33786 di Trenitalia, proveniente da Treviso Centrale e diretto a Belluno, delle ore 12:42, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni eccetto Levada. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla.